اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aiyón uggwá bái, RRI TV News or torfóttu aijja aróbar házir óiyi. Aijja 25 tarík, 5 mac, 2025. Aijja kessú ingilla Arkanor bútore Mog bagi ókkole Rohingya koumor uore din bodin zulum ottasar gorédde inor babote ar kessú ingilla bidecor babote onoráre zeddúr fari eddúr hoiyum buli aca gorír. Foóila sátor modde Busidong hárir modde becadiya Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttun din bodin ingilla zulum gorér hoódde, yiánoré yó farattún kessú maincé RRI TV News or modde hóbor zanai diyé dahá giyé. Ar ingilla ziín niki taráre góttun ehón ziín niki oinno zagar modde zaibolla buliyóre thong oinno zattú no táke, ítare ingilla oinno zagattú ar zagar modde zaite beca beci húciyari goríyore za fore hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla eçe thong oinno no tákanor zoriya thong oinno no de. Becadiyar ingilla kessú fara ókkolor modde zaite Mog bagir dhore ar ingilla zaibolla buliyóre issá no táke. Ar beca beci ingilla Mog bagi ókkole gór gór góliyóre ar ingilla zulum ottasar gorí raitta óile ingilla taráttun beca beci dhoror bahana loiyóre din zibon hára foredde yiánoré yó zana giyé. Ar yar bade ziín niki ingilla thong oinno zattú no táke, íte oinno mikká zai no fare buli hoiyóre ingilla farattún kessú maincé añárar hañsé report goijjé. Ar yar bade ziín niki ingilla ekkán bisar ódde ói tákile yó ingilla raika ókkolore bisar diyóre ar ingilla raika ókkolore zodi somadan gorí no fare dói tákile yó mumikká ingilla ziín niki Mog bagire gosá dile Mog bagiye no beca beci mara dara gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla thiañ foicá ókkol becadiyar ingilla loibolla kucíc gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla din bodin ziín niki ingilla Mondu Busidong ziyán niki ingilla mabala ókkol gorédde, hórkot ókkol, genocide ókkol Rohingya koumor uore gorédde asé, inore joldittú joldi Mog bagilla buli hélaf goríyore demand ókkol ingilla duniyar statement ókkol foóñsede ingilla zaga ba zaga ingilla Mog bagir hélaf ókkol statement ókkol lekónna Rohingya koumottún hók de yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla Zobba fara zibá niki ingilla becadiyar uggwá duanor sodor zibá niki Maát Alom, íbar bafor nam Ali Johar. Ar íba ingilla duanottún bazarottún mal besi aiyédde thaimor modde Mog bagiye mor húnda loiyóre aiyédde thaimor modde ingilla mariyóre diyé, fálai diyé hoódde yiánoré yó zana giyé. Aró ingilla íte uggwá becadiyar añáráre uzu, gar uzu maitte aiccé buli hoiyóre ingilla Mog bagiye becadiyar ítara midiyar modde leikké de intu zana giyé. Ar ingilla ítar torfóttu hoódde íte motorsáikel loi húnda loi ingilla bazarottún ingilla zadde thaimor modde becadiyar ítare noiya ekkán ingilla húnda loi aiyóre mari diyóre giyé buli hoiyóre ingilla kessú tarár femilir bútottún hoódde yó zana giyé. Ar ingilla Mog bagir bolbala beci de yíanolla buliyóre Mog bagi ókkole Rohingya koumor uore din bodin zulum ottasar gorí aiyédde yíanolla buli farattún kessú manúic ókkole beca beci ferecani hálot loiyóre samana guzara foredde yíanoré yó zana giyé. Ar ingilla Busidong ziyán niki Yonco Nemre modde ingilla din bodin ingilla kessú Mog ókkole training ókkol diyóre ar ingilla beca beci guli abas ókkol fúçonor zoriya ar ziyán niki ingilla Nemre loiyóre ziyán niki fara asé ítara beca beci ingilla dhor hálotor modde asé buli hoiyóre farattún kessú maincé RRI TV News or modde hóbor zanai diyé dahá giyé. Aró ingilla beca beci ingilla Nemre hóde yíanor modde beca beci Mog ingilla militarir torfóttun aziya becadiyar uottú felile hámla goijjé de ér bútore beca beci ingilla Mog ókkol moijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci ingilla kintu keçe sair fañs zon foijjonto Mog bagi mara giyé, hámla goijjé hoódde yiánoré yó din bodin zana giyé. Aró ingilla beca beci ítarar torfóttu hoódde ingilla becadiyar eçe hoódde ARSA r beca beci lorasora ónor zoriya Mog óttu tákite beca beci ingilla dhor lager buli hoiyóre ingilla Mog ókkole beca beci ARSA r uore enzam ókkol diya aiyédde yiánoré yó zana giyé. Ar ingilla beca beci ingilla Rohingya koumor uore Mog bagir torfóttun din bodin zulum ottasar gorí aiyédde yíanolla buliyóre Rohingya ókkol hána fina solafila goríte muckil óiye de táka loiyóre ar din bodin ítara honókkan bazar sazar háibolla honó mouka nái de yiánoré yó zana giyé. Ar beca beci ingilla militarir torfóttu yar age Rohingya ókkolore genocide goijjé ar mara dara goríyóre ingilla cót cót bani fissá bani baniyóre ingilla ziyata ziyata oinor modde mala maijjé hoódde yiánoré yó din bodin ar ingilla zana giyé. Kintu honó thaimor modde militarir torfóttun Mog bagi loiyóre becadiyar ingilla lorai goríbolla mumikká toiyari lor hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki ingilla farar modde Mog bagi ókkole ziín niki ingilla kessú kessú fara ókkolor modé Mog bagi ókkolor gáñthi ókkol bainné de iínoré becadiyar mozbut gorí baníbolla buli farattún thiañ foicá dohól gorédde, ar thiañ foicá mager hoódde, yíanoré yó zanai giyé. Ar Ingila ziín niki Ingila tabbi ókkol asé, itarar torfóttu yó kessú bosito hárir modé, Yonshor modé, ziín niki Ingila tabbi ókkol ar Mogor dalar ókkol ziín asé, itará yó Ruáingga koumor uore becadiyar zulum ottasar goríbolla buli uore tará yar ziín niki Ingila dalar ókkole ziín niki Mog bagi loiyóre miliyóre ham goríbolla buli uore kucíc gorér, iínoré zoldittú zoldi bondo goríbolla buli farattú kessú maincé duniyar bidecór Ingila dhoóñr dhoóñr dec ókkolor modé duniyaré aros goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Aró Ingila beca beci Ingila ziín niki Mondur ar ziyán niki Ingila Cidda farattún kessú manúic ókkol ar Ingila bazarottú kessú Ingila soil áñça de kessú sair fañs zon maincóre Mog bagiye ar dóriyoré tarattú thóngoijja ókkol sek goijjé, ar ítararé sek goijjé, thóngoijja sek goijjé de iínoré loor nofa, ar loor faiyé de ítararé eri de félaiye, loor nofa de ítara duwá maincóttu loor nofa, duwá maincóre Mog bagiye dóri loigiyé hoódde yíanoré yó tará femilir bútottún añárar RTV Newsor modé hóbor zanai diyé dahá giyé. Ar yar baade ziín niki Ingila Mog bagiye farar modé Mondur ekule ziín niki Mura Hañsalo ziín fara asé, iínor modé beca beci Mog bagi ókkole larái goríbolla buli suru saman ókkol toiyari gorér hoódde yíanoré yó farattú kessú maincé RTV Newsor modé hóbor zanaiye. Ar Ingila Mog bagir torfóttu dhoóñr dhoóñr ziín niki Mondu saide bosito hárir modé manúic nai de farar modé ziín niki mosjid ókkol báñgi félaiye de asé, iínor modé ítara ziín niki fara ókkolor modé manúic ókkol golai dedde zaga iínor modé Ingila tinná mosjidoré Mog bagir torfóttu baní der hoódde Mondur modé yíanoré yó zanai giyé. Ar beca beci Ingila ziín niki Ingila ARSA torfóttu yó muúmikká Ingila becadiyar Mog bagi loiyóre larái goijjé de éçe bútore. Ar larái goríbolla muúmikká ARSA torfóttun toiyari lodde. Ar beca beci Ingila ARSA torfóttun muúmikká mozbutor sáte Ingila Mog bagi loiyóre larái goríbolla Mog bagiré Arkanottú zetodin dafai no fare, etodin foijjonto Ingila mukabela goríbolla buli uore ARSA torfóttu mozbutor sáte Ingila himmot no haraibólla ziín niki Ingila ARSAr zedún niki mujahid báiyain ókkol asé ítararé Ingila ziín niki Ingila zibá niki komandar asé, íbar torfóttun Ingila hókum gorá giyé, kintu laráire bon no goríbolla, laráire Ingila zariya rakíbolla buli uore ziín niki mujahid ókkol asé, ítararé zoldittú zoldi Ingila hókum gorá giyé hoódde, yíano uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Aró Ingila becadiyar Ingila Bangladecór modé kessú Ingila aziya ziyán niki Ingila Nákensori hoóde zaga yíanor modé kessú Mog ókkole Bangladecór pablik ókkol loiyóre hámla ókkol goríbolla buli uore beca beci kucíc goijjé. Ar éçe bútore ziín niki Ingila RAB armi zetará zaiyóre oparecon ókkol solaiyé de asé, ítarar torfóttun Mogor torfóttun becadiyar Bangladecór modé ehón wafes Awami Ligor ziín niki Cek Hasina bir ziín niki sóbi ókkol asé, benar ókkol dóri dóri uore ítarar torfóttun becadiyar Ingila Nákensori Mog ókkole Ingila dhimán ókkol gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Aró Ingila beca beci Awami Ligor ziín niki Ingila neta ókkol asé, ar Ingila búthor modé tíyaibolla buli uore Mog ókkole rastar modé niliyóre, ar ziín niki Ingila BNP asé ítararé Ingila hóçaibolla buli uore muúmikká Awami Lig aibólla buli uore Ingila Awami Ligor torfóttun furafur kucíc gorér hoódde yíanoré yó zana giyé. Aró Ingila beca beci Ingila Mog bagir torfóttun añárar ziín niki Ingila far elaka asé, ítararé hámaha búthor modé tíya foribó, bút di fara foribó. Ar zodi bút di no fare de tákile añárar torfóttun furafuri Ingila Bangladecólla buli uore ekcon loiyum buli hoiyóre Ingila Mog ókkole kessú dhimán ókkol tuliyóre Ingila duniyaire aros gorédde yíanoré yó zana giyé. Aró Ingila beca beci Ingila Bangladecór modé wafes muúmikká hálot hóraf mikká de yíanolla buli uore, ar ehón ziín niki Mog ókkole Bangladecór modé wafes hámaha hórkot goríbolla buli furafur toiyari gorédde yíanoré yó dahá giyé. Aró Ingila kessú Bangladecór pablik Ingila oinno oinno decór ókkol fous ókkol aníyore Bangladecór modé zibá niki Ingila Dhaktor Yunus asé, ibár torfóttun Bangladecóre dói tákile yó muúmikká Bangladecór zonogolla, Bangladecór decólla maincók ókkolollai muúmikká dhoóñr fozzat hórkot óibo buli hoiyóre Bangladecór pablik ókkole sinta gorédde yíanoré yó zana giyé. Aró Ingila beca beci Ingila kessú Awami Ligor dá BNP lasar modé niyóre Ingila zibá niki Ingila Awami Ligor zibá niki asé gurúp, ibár torfóttun lasar modé dhoóñr ekkán dhimán ókkol gorédde Dhaktor Yunusore Ingila decóttun dafaibolla buli uore muúmikká kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar beca beci Ingila ziín niki Ingila Pakistan ottú ar engila Pakistan dormiyanor modé beca beci engila ar India ókkolore tuáñra ziín niki Bangladecor manúic ottú musolmanoré ziín niki zulum ottasar gorójjo de asó, tuáñra iínor uore honó halotor modé tuáñra loi añára loi honó sábbak nogoijjúm. Ar tuáñra ziín niki musolmanoré ziín niki gorór, tuáñra musolmanoré doijjar modé fálai diyó de yíanolla buli añárar torfóttu furafuri naras. Ar tuáñrare honó halotor modé maf nogoijjúm. Ekkuwar modé tuáñrare maf di, ar ekkuwar modé ói tákile tuáñra decór fúça uddá mari félaiyum, sáf gorí kiliyar gorí mari félaiyum buli hoiyóre Pakistanor armir komandar ekzone Indiyar fóusor praim ministarore zuab diyé de, yíanore kiliyar gorí sáf gorí zuab diyé de, yíanor zana giyé. Ar beca beci engila Pakistanor dormiyanor modé ar beca beci engila Indiyar ekule ziín niki manúic ókkol aiyóre ham gorédde, gór bari goijjé de asé, iínore Indiyar torfóttu Pakistanor modé wafes duñrai dibolla buli mumikká toiyari loiyé. Ar engila ziín niki Kacmiror modé ziín niki engila Pakistanor fóus ókkol, Pakistanor manúic ókkol asé de asé, musolmanoré itarar torfóttu Indiya ókkole ziín niki engila Ihudu ókkol, Hindu ókkol koum zibá asé, ibár torfóttu furafuri naforot goijjé de yíanolla buli Pakistanor hañsé infomecon donor zoriya Pakistane beca beci guccá zahir goijjé. Ar engila Bangladecor manúic ókkol engila wafes Bangladecót duñra dedde ói tákile Indiyar manúic ziín niki Hindu ókkol asé de iínore baijjé Bangladecóttu wafes Indiyat duñrai dibolla buli yó Bangladecór modé horotal gorédde yíanore yó zana giyé. Ar engila beca beci engila ziín niki Indiyar modé, Indiyar halotor uore ziín niki mumikká hórkot ókkol koumor uore, musolmanor uore engila koum forók gorédde, dórmo forók goríyore ziín niki Indiyaye ham ókkol gorédde asé, iínore UN High Court or torfóttun yíanore talac goríyore Indiyar hókumotoré dóribolla buliyóre furafuri yíanor modé ekcon loibo buli engila UN High Court or nomaindar ekzone duniyar agura Twitter or modé leikké de yían toó zana giyé. Ar engila beca beci engila kessú ziín niki engila PDF ottú ar NUG ar engila military re beca diyar engila kessú hamla goríbolla buliyóre furafuri toiyari loiyé. Ar ítarar torfóttu aziya engila military torfóttun 25 zonor uore foijjonto PDF or torfóttun mara giyé. Ar engila beca beci engila suru saman ókkol kobza gorí faijjé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar zibá niki duwalac asé ítar torfóttun engila military kessú thaimor modé military hótom ói zailgói. Ar engila añárar torfóttun mumikká engila tiní dhaye miliyóre engila Bormar modé cánti Arkanoré dhimokiresi aníbolla buliyóre añárar torfóttun furafuri toiyari loidde yíanot dahá giyé. Ar yar bade ziín niki engila Mok ókkol asé, ítarare yó hár eggúa zatiré añárar hókumotor modé engila hamor golaiyum buli hoiyóre hoiyé de yían toó zana.